Ja selge on see, et nõnda nimetatud negatiivsed mõjutavad lagundavalt või nagu hävitavalt, positiivsed ülesehitavalt, aga teatud maani. Uh-huh. Ja, sest kui positiivsed emotsioon on liiga palju igapäevas elus, siis nad nagu puustivad üle, see kepp nagu kaldub nagu teisele poole. Tere armas Ekos TV vaataja! Minu tänasel vestluskaaslasel on päris palju tiitleid. Tema oma maisele nimele on temal ka veel spirituaalne nimi Ishvarananda, mis peaks tähendama siis spirituaalses keeles joogi, kes läheneb Jumalale. Eesti Wikipedias on tema kohta kirjutatud, et ta on koolitaja, ettevõtja, ta on Lilleoru keskuse rajaja. Meedia kirjutab tema kohta kui uhutööstur või siis eneseabi, ärimees. Joogahuvilised tunevad teda kui Kriya jooga meistrit, õpetajat. Eestis on päris palju tuntud inimesi ja üldse inimesi, kes on läbinud tema koolitusprogrammi Teadliku muutuse kunst. Ja läbi selle on tal päris palju jälgijaid, jüngreid. Ta on ise öelnud enda kohta, et ta on tegelikult täiesti tavaline mees, kes ärkab hommikul üles, joob ühe kohvi, mõnikord ka teeb ühe suitsu ja läheb oma igapäevaste toimetamiste juurde. Minu jaoks on see mees üks meister, ta on teadveloleku meister. Ja läbi selle on ta mind väga palju inspireerinud. Selleks külaliseks on Ingvar Villido. Ishvarananda, tere! Tervist! Kuulasin sina, mida ta rääksid, mul väga põnev kuulata, mida kõik arvavad minust. Muuses suitsuasemel tõmbama sigarillusid. Kas see on midagi teistmoodi? Et... Ja ta on puhas ilma paperita. No selge. Mm-hmm. Aga ma tegin ühe lühikese kokkuvõtte sinu kohta, et aga kes sa ise tunned, kes sa tänaseks oled? Ma kuulsin väga põnevat, eks ole, uhumeister ja nii edasi. Et, no, see on väga äge, mida inimesed arvavad. Kes ma ise olen? Kuidas ma ennast tunnen? Teate, mul on nii keeruline määratleda ennast. Mul tundub, et ma ei lüüdse mitte keegi. Kui mul oleks mingi valmis vastuseks ole, et kes ma siis nagu olen, et siis ma pigem kirjeldaksin seda läbi selle, kuidas inimesed võibolla minu pool pöörduvad, kõik need õpilased ja see teem ka muusias tänaseks on practical consciousness, see on nime muutnud. Et kuidas nad pöörduvad ma poole pigem või mida nad nagu tahavad must. Ja siis ma märkan seda, et nad tahavad teada. Tahavad teada või tahavad abi. Ja võibolla siis see on see põhjus, miks nemad ütlevad kas siis õpetaja või siis lihtsalt tulevad võibolla kui targema poole. Aga võibolla see aitab kuidagi määratleda mind ennast, aga ma nagu ei positsioneerin ennast mitte kuskil. Aga kas sa vanasti tegid seda? Ütleme niimoodi, mina olen TMK-l käinud juba 10 aastat tagasi ja nüüd tegin uuesti selle programmi läbi, ma saan öelda, ma näen nagu mingit vahet. Et kas siis, kas selle aja jooksul on nagu Ingvar nagu muutunud kellekski teiseks, siis sa nagu määratasid ennast kuidagi? Mäletan isegi osaliselt olid sa nagu kohati nagu järsum või nagu siukse nagu õpetajalikum veel rohkem, nüüd oled sa rohkem siukseks pehmemaks muutunud, spirituaalsemaks, et noh, mis on selle Ingvarist siis nagu vahepeal nagu saanud, et kas siis oli see Ingvar, nüüd hakkab ta kuskile kaduma või kelleks teiseks muutuma? Jah, tead, kui ma meenutan neid aegu umbes, kui ma olin siuke, no ütlesin, ma võisin öelda saali selle 300 inimest, keegi seal hakkas küsima, no mingi teema välist asja, ma ütlesin väga niimoodi korralikult, et saaks teemaga edasi minna, no sa kuidagi, ma blokkisin ära selle vale teema käsitluse, mis võiks kõrvale nagu viia, eks ole, või selle toomise. Ja ma võisin olla tõesti väga järsk, jah, ja see on ka lained löönud muusias. Aga täna enam seda ei ole, ja siis ma pain tähele, mida ma sellega tekitan, nemmelselt juursin välja selle. Aga kes ma siis olin?
et mul polnud isegi siis enese määratlust. No nagu võib-olla, kui vaatajad nüüd mõtlevad, et okei, no mis mees on pole, isegi ta ei tea, kes ta on ja nii edasi. Ja ma tean, kes ma olen, kes ma nagu tõeliselt olen, ilma ühegi mingi tiitlita või mõtet enese määratus, et ta nagu tavaliselt on, noh, ma olen see, mis ma olen. Aga kui sa nüüd mainisid seda, et kursuste sisu ja ehk mina olen nagu muutunud, ja sisu on ka ju muutunud, eks ole palju paremaks tegelikult, siis üks pikaaegne õpilane ükskord niimoodi, mäletame, mingi seltskond oli koos ja siis ütleb, et ta märgab, et iga aastaga jääb seda ingvarit nagu vähemaks. Aga see on tegelikult töö tulemus. Sest nagu sa mainisid, mul on tõesti see vaimne nimi ja see antakse joogidele, eks ole selleks, et noh, öeldagi, et ongi joogi ja... Kas see vastab nagu sellele, et ongi, et kes läheneb Jumalale? Ehk siis sa oled saanud selle mingisuguse staatusega ja sa hakkad kuhugi nagu lähenema. Noh, eks see on äita mingi teekonda. Jah, see on... Ma räägin sellest natukene hiljem, kui sulle sobib, eks ole, aga... Ja siis see... Õpilane ütles, et kuule, et paned ingvarit ja pärast järjest nagu vähemaks seal sees. Aga see on joogapraktika tulemus, sest joogapraktika ei seisne ainult venitamises ja hingamises ja ümisemises ja mida vaikuses istumises, vaid see on hästi intensiivne sisemine töö, mille tagajärjel sa sisuliselt vabaned enda egost. Nagu täielikult vabaned egost ja pluss siis kasutad erinevad joogalike tehnikaid selleks, et boostida või aktiveerida või siis arendada enda sisemise ressursse, avada erinevad potentsiaale. Aga see nimi Ishvarananda tähendab kahte asja. Ehk Ishvara on siis jumalate jumal, no päris alguses või algus või kui ütleme näiteks füüsikast lähtuvalt, eks ole, siis seisund enne suurt pauku. See võib-olla on mõnel aru saadavam kui sõna Jumala tähendus, eks ole. Ja joogid avastasid, et see seisund enne suur pauk on siia mani olemas. Et selle kuskile kadunud selle suure pauguga ja avastasid, et see on hea tahtlik. Et see on armastus, et see on õndsus. Sellõttu sila traditsiooni joogid ütlevadki, et Jumal on armastus, et ta ei ole isik. Aga ta on see algne mingi selline kogemus. Ja Ishvarananda tähendabki selle Jumala armastust. Sa mainisidki siin juba ego ja jõuame selle ego juurde ka veel eraldi seisvana. Rahvas nagu tunneb sind rohkem kui siis emotsioonide ja kontseptsioonide vabastajana, ära saatjana ja nii edasi. Et minu tänaseks teemaks on rohkem see, et kuidas emotsioonid teevad meid haigeks. Ehk siis, miks me oleme haiged? Me ka siin natukene löriseme. Siin asjad kuskilt väikse viiruse, mina ka kuskilt. Mina saan vees paasta. Ma loodan, et ta likvideerid selle probleemi tänaseks. Ja nii läheb hästi. Et miks me jääme haigeks üldse? Ja noh, mis meie kehaga siis vahepeal juhtub? Ja kindlasti jõuame selleni ka, et kui emotsioonid mõjutavad meie haigeks nagu jäämis, kas emotsioonid ja mõtted aitavad ka haigusest vabaneda? Või siis on siis see koht, et seal ei olegi, et vabanemine on see, kui emotsiooni mõtteid pole haigusest vabanemine. Tead, see on natuke keerulisem teema, kui niimoodi, noh, ta on kompleksne. Ja nagu inimesed tunnevad mind emotsioonide ja kontseptsioonide vabastajana või õpetajana, kes õpetab vabastama nendest, siis see on alles algus. See on algus, sest saate ka palas alt välja tulema, ma pean nüüd selle sõna välja ütlema, ükskõik, kuidas inimesed reageerivad, homo sapiensi osa, ehk aruka inimese osa, mis ei ole mõtete emotsioonid, vaid on arukus, mis on juba teadvusomadused. Nüüd sealt edasi läheb koolitus teadvusomaduste arendamise nagu valguses ja võt sealt hakkavad alles need imed juhtuma. Enne seda on see nii-öelda teraapia, kuigi ma ei tainas kuidagi terapeudi osse kuskil nagu liigitada. Aga see on see, mis abistab teid inimestel nagu paremini eluga hakkama saada. Kas peale emotsioonide, kontseptsioonide vabastamist tulevadki, nagu tuleb selline seisund, nagu sa kunagi jagasid ühel oma koolitusel, et kui sa ammu aega istusid ühe sõbraga koos ja jõite koos mingid alkoholi ja te muutsite selle alkoholi nagu veeks, eks tulevad nagu mingid
eri võimed hakkavad sealt nagu siis tekkima. Teate, joogas on öeldud niimoodi ja ma usun, et see puudutab igasugust spirituaalsust, sest jooga on teadus. See on teadus, ma ütleks niimoodi, eks ole. Päris asjad hakkavad peale enne mõtteid või peale mõtteid öeldakse seal. Aga kui vaadata, mis on peale mõtteid, siis seal on ainult vaikus, teadvus. Ehk teadvuse omaduste kasutamise kaudu muutub inimene võimseks ja tugevaks. Mitte emotsioonide ja mentaalsuse kaudu, mis on siis automaatsed reaktsioonid erinevatele eluoludele. Nii et kui inimene on ka spirituaalne, siis spirituaalsus hakkab vaikusest peale. Sealt alles. Ja seal on kõik võimalik. Seal on kõik võimalik. Aga emotsioonid, nemad teevad meid haigeks. Ja kas on ka emotsiooni, mis teevad meid terveks? Ja ikka on. Muidugi. Loomulikult. Tüüpiliselt, kui inimesed tulevad näiteks õppima, kuidas vabaneda emotsioonidest, siis nad tulevad ju vabanema negatiivsetest emotsioonidest. Ehk need nendest, mis teevad elu põrguks, paned inimesed kannatama ja nii edasi. Aga see tehnoloogia, mida ma õpetan, ta on universaalne, ta vabastab nii positiivsed kui negatiivsed. Ja siin jääb valik nagu inimese enda teha, millised jätab, millised mitte. Kuid kui me räägime nii-öelda vaimsest arengust või kasvust, et jõuda sinna, kus kõik on võimalik, tuleb lihtsalt vabaneda kõikidest. Ja see, kes on joogadel, see teeb seda. Aga kui me räägime haigustest, siis minu meelest on see ilmselge, et kui vaadata ühe inimese elu võtada luubi alla ja seostada sinna emotsioonid, mida ta igapäevaselt krooniliselt läbi elab tema tervisega, siis on otsene seos olemas. Ja selge on see, et nõnda nimetatud negatiivsed mõjutavad lagundavalt või nagu hävitavalt, positiivsed, ülesehitavalt, aga on teatud maani. Ja, sest kui positiivsed emotsioon on liiga palju igapäevas elus, siis nad nagu puustivad üle, see kepp nagu kaldub nagu teisele poole ja nad hakkavad jällegi tootma probleeme tegelikult. Näiteks väga positiivsetel inimestel on tavaliselt probleemiks kõik need haigused, mis on siis südame piirkonnas, siin ringkere piirkonnas, eks ole, et see on siuke nagu muutub krooniliseks probleemiks. Nii et emotsioonid ei tohiks üle puustida meie füsioloogilise protsesse. Et see tähendab... Mõõdukus on hästi oluline. Mõõdukus, balants. Jah. Kas sa viimalt ise mäletad, kuidas sa ennast emotsionaalselt haigeks mõtlesid? Või ei mäleta. Muuses emotsionaalselt haigeks mõtlesid. Mina eristan hästi selgelt, mis on emotsioonid ja mis on mõtted. Kaks erinevat asja. Täitsa erinevat nähtused. Minu jaoks vähemalt. Aga selgitasi lahti, kumb on enne? Tead, siin ei olegi vastust olemas, kumb on enne. See pärast nad töötavad paralleelselt. See on nagu umbes, näiteks mul on riided seljas ja keha on alleks ole. Ja siis kui ma liigutan keha, siis riided liiguvad kaasa. See toimub paralleelselt. Siin ma ei ütleks, kumb on nelle kas keha või riided. Siin on midagi taolist, kuigi see näide võib-olla on kõige parem. Aga... Ja see toimub paralleelselt. Kõik toimub paralleelselt, mida me inimestel läbi elame ja praegu, just praegu, mitte eile omme, vaid antud hetkel. Sa enne mainisid ka seda, et meil on üks Tegelinski meie sees, on see üks puhas meie olemus, mina olemus ja see on üks ego. Et hästi palju tööd käib selle egoga. Ja. Et mis tegelane ta siis on? See on selline nagu igavane dilemma olnud, mitte minu jaoks, et üleüldse ja usu või mitte see kõikide probleemide põhjus. Mis iganes probleemid meil on inimestena, ühiskonnana, inimestena üldse maa peal. Kui ma küsin üks kõikele käest, kas sa oled olemas? Viga üks ütleb loomulikult. Aga kuidas sa tead, et sa oled olemas? Descartes ütles, et ma mõtlen järelikult, ma olen olemas. Ja seda, mida ta ütles, saab tõlgendada kahel viisil. Kas läbi selle, et mõte ütleb, et ma olen olemas. Või läbi selle, et ma tean, et mul on mõte olemas. Nii et siin võib mõista kahte pidi, eks ole, mis on väga nutikalt tal tegelikult
välja öeldud ja kasutusele võetud. Ja enese määratus ei teki mitte kunagi siis, kui sa kuuled mõte, et ma olen olemas. Vaid läbi selle osa avastamise, mis teab, et on mõte. Sest see osa on olemas. Näiteks, sa räägid kõrgemast minast nüüd hetkel? Ma räägin tegelikust minast. Seda nimetatakse kõrgemaks, sellepärast, et on olemas mingi, mis on nagu alam või nagu madalam, ehk tema päritolu on madalam. Ja see on see ego. Ja see ego siis koosneb peamiselt kahest komponentist. Ühed on mina kesksed mõtted. Ma tahan, ma ei taha, mulle meeldib ja mina, mul on õigus ja ma kannatan. See, kes siin sees räägib. See räägib ju mina võtmes, kas otseselt või kaudselt. Ja kui see juurde liituvad emotsioonid, siis jätab täiesti iseseisva mulje, et siin on veel keegi. Ja kui inimesed eladki seda läbi, ehk tõeline mina, mis on selles kõigest eraldi olev, elab seda läbi, seda tundubki, et on see. Ja võt siit tekib alternatiiv tegelikule sinule, millega sa siis samastud. Ja see ego pool, ehk see, mida me mõtleme, tunneme, on tullud mõne teiste poolt õpetatud ajalooliselt. Ja meid on ümber õpetatud olema keegi teine. Nii et ego on kunstlikult loodud alternatiiv tegelikule sinule. Aga et nad lähevad oma vahel segi ja inimesed ei teagi, see tõeline mina siin on, siis jääb laua peal ainult üks, see ego. Kas seal on ka mingi tasakaal? Nagu vajalik. Egost on palju nagu räägitud ka, et me ju kasutame, me kuidagi identifitseerimise ennast kuidagi ikkagi läbi selle ego ka. Loomulikult identifitseerime, kuid see on teatud mõttes viga. Illusioon. Ta ei ole illusioon, see on päris ja see on päris kogemus, aga viga on siin selles, et kui ma olen tundub, et ma olen mõte või emotsioon, siis see tegelikult on tundubki niimoodi. Vaata, ma toon ühe sellise näite, ma ei räägi mingisugust filosoofiast, eks ole, või mingit oma mõtetest selles osas, vaid see juhtub iga inimesega nagu iga päev tegelikult. Vaata, kui inimene tunneb, et nii nüüd tekib, või tõuseb emotsioone, ma surun selle alla, eks ole, et ole nagu normaalne, siis siin see tegelik mina on alati esindatud, sest tegelik mina teeb seda, sina suruta alla. Kui sa seda arvad, sa mingi loll mõte peas ja sa nagu viskad selle minema, eks ole, või püüad selle kuidagi lahti saada, siis seda teeb tegelik mina. Ja sa oled teed esindatud, aga sa nagu tule selle peale, et sa oled esindatud, sest see on nii tavaline. Ja mis on selle probleem, ütleme, on see, et kui sa elad kogemuse kaudu, siis kogemus juhib su elu ja sa elad tegelikult oma tõelise mina elu, eks sa ei ela oma elu. Sa nagu pidevalt püüad olla kellegi või millegi järgi ja see on nii automaatseks muutunud, et sa unustad ära, kes sa tegelikult oled. See on nagu näitlega, ta unustab ära, kes ta on ja ta peab kuidagi nagu taastama peale igat näite tükki, kes ta tegelikult on. Taastama oma identiteeti. Ja see juhtub päevast päeva iga inimesega, nagu hetkest hetke. Ja probleem on siin selles, et ego on selline muutuv. No mõtted muutuvad, emotsioonid muutuvad, ja siin ei ole nagu mingit sellist pidepunkti, eks ole, mille arvatud muutumine. Kui sa avastad, kes sa tegelikult oled, siis sa saad endale fundamendi. Ja sellest lähtuvad nüüd, kui sa hakkad vaatama oma elu, siis hakkad aru saama, et sul on ego, et sul on emotsioonid, mis tekitavad tuska sulle teistele, et sul on mingid lollid mõtted peas ja siis ei tea, mida sa räägid vahest. Et sealt hakkab see inimese tarkus ja arukus alles kasvama. Ma toon ühe nagu kasutatava termini, et paljud inimesed, kes on kogenud nagu seda siis sisemist kõrgema mina ja siis ego nagu eraldumist, siis öeldakse, et peale selle esimese ego leveli tuleb veel üks ego level, on nagu siis spirituaalne ego. Eks sa kukud järgmisesse tasandisse? Mis asi see spirituaalne ego see on? Eks on sama ego, aga järgmise raskusastmena. Jaa, ma sain aru, mis sa räägid. Jaa, tavaline ego on see maine, see, noh, kui tavaliselt käib inimeste vahel kõik see elu, eks ole. Spirituaalne ego on selline, kus selline jäme ego on vabastatud, seda enam ei ole. Ja sul tekivad mingisugused kogemused, võimed, teadmised ja sa oled inspireeritud oma peene ego poolt.
Ehk sinu ego on transformeerunud siis selleks vaimseks egoks. Ehk sa oled endiselt keegi, võib-olla sa oled vaimne õpetaja, sa oled guru või pool ütled, et ma olen guru, ma olen vaimne õpetaja, ma siin loen teile praegu, eks ole, ma tea, taevast, eks ole, teie kohta mingid andmeid, annan teile teada, mida on vaja teha. Ehk see on spirituaalne ego, see on tõesti ja see on väga võimas lõks. Ja et sellest lahti saada. Et sellest ka lahti saada? Ja sellest tuleb ka lahti saada, sest muidu sa oled tegelikult sama hästi kadunud või veel hullemini kadunud nagu tavaline ego. Eks ole? Eks see katkestab kogu sinu vaimse arengu. Nii et sellega peab olema väga, väga ettevaatlik, aga keegi peab, no kas see sul õpetama, eks ole, mis asi see on, et sa saaks lahti. Sest vaimne ego on ka väga tugev, väga võimas, sest kui sul on mingid eriti veel võimed juurde tulnud, siis sul tundub, et sul on alati õigus. Sul on õigus õpetada, õigus öelda inimestele, mis viga on ja nii edasi, nii edasi, nii edasi, nii edasi. Ja sellist inimesi on maailmas palju tegelikult. Ja nad teevad väga palju kahju ka teistele. Nii et, ja sellest lahtsamine on eriline kunst. Ma lähen natuke sinna emotsioonid juurde tagasi. Ja, et, see pigem on siis meie vaataja küsimus. Et, sinu nimega tuli kohe selline situatsioon, et... et Ingvar juurde minnes mu naine muutus naine 2.0-iks. Ehk siis, tal ei ole emotsioone, et ta on nagu selline natukene lumekuninganna vaadates. Ja meie kui mehed, on ju siis vaataja, tema kui mees on harjunud, et tal on ikkagi kodus nagu meeldib kaos, on ju see Shakti energia või naise energia on nagu mõnus kaos kogu aeg ja tema proovib olla seal keskmes on ju. Ja nüüd on äkitselt nagu natuke teispidi, et naine on täiesti keskmes ja ta ei tunne ennast enam mehena. Mis mäng see on? Et kas kirg on ju ka emotsioon? Me tahaks ju suhtes mingit kirge. Et oleks mingi mäng, see suhete mäng, mida me siin mängime. Sina ka ju abielus mees ja sinu ümber ka tiirleb päris palju naisi. No me kõik. Okay. aga kuidas sellest nõmata, et mis siis juhtub, kui emotsioonid seal pealt ära kaavad, et mis see suhtes saab? Jaa, see on see põhjus, mis ma olati ütle, kui te tulete kursusel, tule kahe käsi. Jaa, et meie seda ei mõlemad, eks ole. Tegelikult ja mida see, no see sinu näitab, et see näitab see, et see teil töötab, et see tehnoloogia töötab. Inimesed saavad lahti automatismist, sest väga sageli tuntakse ju teine teist läbi erinevate reaktsioonide, läbi nende mõtete, läbi emotsioonide. Inimesed harjuvad ära teine teisega. Ja kui teises inimest toimub muutus, siis nagu üks ütles, et umbes samast postkastist, eks ole. Kuule, sa ei ole see naine, kellega ma abielusin. Mm-hmm. Et sa oled midagi muud, sa oled muutunud. Ja kui sellised muutused toimuvad, siis me mõtleme vahest, kui võib-olla, noh, mina kui ei mõtle, aga teised mõtle nagu omanikena, et kurde, ta oli see, aga siin on see šleif ja need lilled, need enam ei ole, et nüüd on nagu siin midagi puudu. Ja me jätame arvestamata ühe asjaga siin, et see inimene, kes on muutunud, on indiviid. Ja vaatame teda kui omanikud, eks ole, noh, kellega on mõnus olla, need, et ta kuulub mulle, eks ole. Et me ei arvasta tema vajadustega. Kui küsida selle inimese käes, kes on muutunud, kuule, miks sa üldse läksid sinna? Sest ta näitab näpuga sinu, kui sinu pärast läksin. Ja sina tegid ma elu selles. Ja näiteks, jah. Ja ka me ei vaata neid külgis, peame kõik hästi normaalseks. Nii et inimesed kasvavad lahku. Vahest on isegi tulnud inimesed ütlenud mulle niimoodi, et tead, lõpuks ma sain aru, et selle tõpraga ma enam koos elan. Ma olen 15 aastat või 25 aastat koos elan, ta mul aitab. Ma sain aru, et ma olen idioot olnud. No siis ta pidigi üksinda minema äkki sellel hetkel. Aga kõik juhtub nagu äkki põhjusega. Ja loomulikult põhjusega. Inimesed tulevad ikkagi nagu abi saama, eks ole. Mm-hmm. Ja siis nende silmad jäävad lahti, nad küsivad küsimusi, et vau, no ta hakkad aru saama. Mm-hmm. Ja, nii et siin peab nagu vaatama seda inimese individuaalset osa samamoodi, eks ole, see ei tähenda, et kui inimesed elavad koos, neil on ühised lapsed maja pidamine, et siis on see mingi kuuluvus, sina kuulud mulle ja mina sulle. Sellest võiks üle saada, eks ole, et me ei ole nagu mingid kingipakid või jalgratas, mis kuulub mulle, eks ole. Mm-hmm. Loomulikult kõik muutub, kuid samas ma tahan öelda seda, et mis kirja puudutab emotsioonide vabastamist, siis
vabastamise tehnoloogia vabastab automatismidest. See, mis tegib automaatselt, reflektorselt. Automatism on reflektorsus. Mm-hmm. See on Pavlo refleksi, ma ei tea, kas sa tead, aga mina õppisin koolis igal omal ajal. See on samal tasemel protsess. Kuid samas võib seda ise tekitada, ise käivitada. Ja see on juba oskus. Mm-hmm. Me täna pead kõik inimesed reflektorsust hästi nagu tavaliseks, normaalseks inimese osaks, eks ole. Aga kui sa vaatad, nagu see ikkagi on normaalne. Ja me ei osku seda ise juhtida enda protsesse või lihtsalt tekitada kirgavalt niimoodi on puudu tegelikult, me ei oskagi. Mm-hmm. Ja siis oota, millal see trikkel kuskil tegib ja käivitab selle. Mm-hmm. Aga kui sa ise oskad teha, siis see on hoopis midagi muud. Mm-hmm. Et kui sa lõpuks ise seda kõike teha oskad, siis see kõik väline ei mõjuta sind enam. Noh, et kui me toome praegu näite, mis meil üldse ühiskonnas nagu toimub, mm-hmm. see hirm, mis viimased 2-3 aastat juba siin on alguses COVID, siis see sõda. Yeah. Nagu me oleme selles väljas, see ühisväli nagu ka veel on ju, et tervemaks sa meid nagu ei tee, nagu, et aga kas see on siis mõjutab seda üldmassi, see, kes märkab ja saab aru, mis toimub ja ta ise ennast juhib, siis see tegelikult ei mõjuta teda. Jah. On kaks vaadet asjadele, ratsionaalne või ratsionaalne, reaktsiooniline või arukas. Mm-hmm. Mina olen naati lähtunud sellest, et inimene on ikkagi homo sapiens. Ja tema arusaamine toimumas peaks olema arukas. Ta peab arusama, mis toimub, võibolla ka miks toimub, mida ta teha saab selles, mida teha ei saa ja nii edasi, nii edasi, nii edasi. Kui on üks küsimuse sinu käest, paljud inimesed muretsevad. Kas aitab midagi? Muretsemine just ei aita. Just no, ei aita sellest olukorrast kuidagi. Just nimelt. Aga vaata, kui paljud muretsevad. Aga muretsemist peetakse nii oluliseks tegevuseks. Mm-hmm. Aga minu mõelest on parem see, kui sa näed viga, kui sa näed, et sa saad tulla ja aita. Et tee midagi, mis nagu päriselt aitab. Ära põe, ära kritiseeri siin. Ma tea, sündmused, mis on oma möödas või ma tea, kritiseeri poliitikud, kes seal kuskil räägivad mingitest asjadest või no, seda teemat on nii palju, millest me räägime, aga siis pole mitte mingit kasu tegelikult. Mitte mingit kasu. Nii et mina pigem seda laadi, et sellesel arvamusel, et tee midagi, mis nagu aitab või nagu töötab. Aga see ei ole kunagi reaktsiooniline, sest see põhineb aru saamisel, mis tegelikult nagu toimub, ehk sul on orienteerumise võime, mm-hmm. sa mõistad, ehk sa ei usu, mis sulle räägitakse, vaid sa saad ise nagu pihta asjale, mis tegelikult toimub. Mm-hmm. Ehk see on see arukuse osa. Ja võt siis, kui sa saad, siis tee midagi. Kui sa ei saa, no, mis sa karjud seal? Mm-hmm. Ma olen mõelnud ühele näitele, et üks Hiina-Tiibeti piiri peal oli üks Tiibeti munkade küla, mm-hmm. kus Hiina riik siis lõpuks ütles, et selle me peame üli võimalikult kiiresti nagu hävitama. Ta ja nad jõudsidki sellest mingisuguse osa nagu hävitada. Ja mul on tekinud nagu mõte ka, et kas Tiibeti mungad ei suutnud meditatsiooniga seda kuidagi ära hoida, noh, üldse see nagu juhtus just nendega, sest need videod, mis nagu YouTube'is on, noh, ei ole nagu ilusad, noh, ka Tiibeti mungad nutavad nagu ütleme niimoodi, et mis selles juhtub, et siis kui see kontrast tuleb nii lähedale, et kas siis me peame lihtsalt need automatismid jälle kuidagi taskust nagu välja võtma, kui vaenlane tuleb nii lähedale, et sa nagu reageerid, sa pead kuidagi reageerima. Tead, mul oli kunagi elus päris pikk periood, kus ma puutsin kokku siis Tiibeti budismiga. Ja see, mida me arvame selle kohta, jälle kaugelgi see, mis seal tegelikult on. Et sellise võimsusega inimesi, kes võiks kuidagi nagu vastu hakata, noh, mingisugusel viisil, eks ole, ehti veel vaimselt, on selle teilt üli vähe. Enamus on ikka nagu suur kool, eks ole, kus on ikka ühed samad stantsid, eks ole, mantrad õppimised, igapäevased tegevused ja nii edasi. Ja neid pärdeid, mis sealt välja kerkib, on teilt väga vähe. Ja see on väga unikaalne, kui sealt keegi välja saab. Mm-hmm. Kas on sama nagu India ka siis? India on täis, nagu, rahvamass on niivõrd suur, aga me räägime Indiast kui sellest kohast, kust kõik see tarkused nagu tulevad.
Et kas see on sama tooni neid pärleid tegelikult liiga vähe, et see nagu välja paistaks siis? Need nagu on üli vähe tegelikult, üli vähe. Aga kui minna tagasi selle kaitse ja rünnaku peale, eks ole, siis muidugi loodakse mantreid ja mis kõik need traditsioonised asjad seal on, eks ole, aga vaata, kui need ei tööta, kui see on lihtsalt usk, et sa retsiteerid, pöördud Amitabha poole ja nii edasi, eks ole, ja see ei tööta lihtsalt. Et midagi on siit nagu kadunud. Kas see sisu on kadunud, sest võib-olla vanasti need asjad töötasid. Inimesed retsiteerisid ja mingi jõud tuli ja lükkas vaenlase eemale või nad tekis mingid muud mõtted ja nad ei teinud seda enam, eks ole. Aga tänapäeval see ei tööta enam ja ammu ei tööta. Ja samas me teame ju ka, et mõned mungad on ju väga aktiivselt välja astunud erinevate repressiivsete mingite asjade suhtes või poole, eks ole. Põlema pand ennast isegi. Selle ma mäletan, kus see oli, kuskil olid uudistes mõni aasta tagasi, eks ole. Ja et nad tegelikult võivad ka vastu hakkada nagu tavast inimesed, aga neil on vaata vanded, et selleks, et olla budist, sa pead andma teatud vande ja teatud sellistest reeglitest nagu kinni pidama. Et sa ei tohi olla vägivaldne ja muud sellised asjad, sa pead olema nagu hea tahtlik ja abivalmis ja see on mugaks olemise nagu reeglistik, eks ole. Ja. Samas nüüd, kui tuleks see hävitama, siis sul on kaks varianti, kas sa alistud saatusele, karmale, nagu öeldakse, et nad tulevad, püüvad su minema ja ongi kõik okei, või sa astud selle vastu. See on sinu valik, aga kui sul mingi usk ees, siis sa teed usu järgi. Kui sa oled arukas, siis sa teed hoopis midagi muud. Nii et selliseid kokkupõrkeid on palju maailmas. Ja neid on igal pool, uskuda vaheline sõda ja see toimub igal pool podiseb rohkem või mitte. Isegi mind rünnatakse. Ikka on alati mingid ütlejad, et põigest ja valest ja need on kogu aeg olemas tegelikult. Ja vaata, kui palju inimesed arvad näiteks sinu enda elust. Mida sa õigesti teed, mis sa valesti teed ja kes sa oled ja mis sa ei ole ja mis sa tegid. Ja. See on kogu aeg on see kurjus, ütleme, mis meie sees nagu. Mis õigustab ennast selleks, et teha kurjav, teha halba. Kui Ingvari meetodid töötavad, siis ma toon ühe sellise teema, et me näeme, nagu ühiskonnas on hästi populaarne sellised terapeudid, tervendajad, nõijad, selged nägijad ja nii edasi. No, praegu on kuidagi ka veel noored sellised terapeudid tõusnud pinnale, kes on nagu meedias esindatud. Neil on oma saated, podcastid kuni televisiooni saated. Inimesed on huvitatud, seal tekib neil huvi ehk emotsioon ja kohati nagu, mida nad teevad ja miks nad teevad ja samas on samad moodi, kes käivad ära, pettuvad, samas on nagu need, kes saavad mingisuguse tulemuse, lahendavad oma mõne lapsepõlve probleemi, aga inimesed nagu siis vihkavad ja armastavad sama aegselt. Kas on ka see sama emotsionaalne mäng lihtsalt? Tead, vaata inimesed teavad, neil on probleemid. Nad teavad, nad otsivad lahendusi. Ja nad on motiveeritud, eriti kui neid veel motiveeritakse, aga motivatsioon on alati emotsionaalne. Ja täpselt nii kaua on emotsioon, nii kaua sa oled motiveeritud, nii kaua sa oled seal. Kui juhtub midagi ja sa enam ei ole motiveeritud, see on näiteks hoopis, ma tean, tegib mingi probleem, mis on kriitiline ja ei ole positiivne, tegib kohe mingi vastuseis. Inimesed käivad väga erinevatel sellistel ettevõtmistel, sest neil on esiteks huvi, teiseks nad tahavad vaadata, mis seal on ja nii edasi. Ja kui nad on ise motiveeritud, see töötab. Kui nad pettuvad, siis nad töötavad, et see on seal see too ja ära mine ja nii edasi. Kuid see, mida mina kasutan, miks see töötab, on sellepärast, et ma olen avastanud, kuidas see nagu päriselt toimub. No nagu päriselt toimub, et selleks ei pea motiveerima inimesi, et seletada talle, kuidas toimub teeva teadvustamise protsess näiteks. Sest meie elu on tegelikult mehaaniline.
ta on nagu eriti keerukas mehaanika. Ja kui seda mehaanika tead, siis see lihtsalt on niimoodi. Kui näiteks keemik teab näiteks viite ainet, eks ole, ja, kuidas nüüd kokku oma vahel segada, et saada sealt mingi kuues asi. Siis ta lihtsalt teab, see on mehaaniline, see on, see on keeme, see on füüsika, eks ole. Kui ta haibib seda ka, et kuule, tule äge, vaata kui äge, nüüd paned need asjad kokku, ostad need ainet, minu käes paned kokku, saad ühe sellise suure sellise vahuse vorsti, eks ole, mis on roosat värvi ja pärast läheb punaseks või kollaseks, eks ole. No see on põnev kõik, eks ole, ja nii edasi. Aga et kogu elu on praktiline, mehaaniline ja kõik see, mis meiega toimub, on täpselt samamoodi. Nii et kui sa nagu süvened sinna sisse, eks sa ei otsi enam ringi, eks ole, neid põnevad asjad, äkki see aitab, äkki too aitab, vaid jääd seisma ja nagu muutud uurijaks, siis sa hakkad aru saama, sa hakkad pihta saama ja võt, siis hakkavad asjad tööle. Ja see, mida ma õpetan, on see, mis on sellisel viisil, nagu, mida ma olen avastanud, sest see mehaanika on kogu aeg aset leidnud. Sadu tuhandeid aastaid iga inimesega, loomaga ja nii edasi. Lihtsalt on vaja nagu pihta saada, mis see töötab kõigi jaoks. Et kas võib ka niimoodi öelda siis, et kes practical consciousnessist nagu ei saa seda tulemust, et ta võib ka mõnda teist praktikat nagu proovida, et ta lihtsalt otsib neid taga, kuni lõpuks ta tajub, et kuskil midagi töötab. Et tegelikult on probleem lihtsalt sellest, ta ei ole peatunud. Ta ei ole lihtsalt see, mis tal nina ees on, ta ei ole seda lihtsalt nagu näinud. Et... Jah, mul on teiste nõus, nii see ongi. Jah, et ka Lilleuru inimestest olen kuulnud, et mõni hea sõber ütleb, et no mina vaatan, mõni on seal 20 aastat käinud, aga ikka juhivad teda veel emotsioonid, aga teda jälle kannustab see, et ta näeb teiste inimeste muutusi ja täbi selle, et ta näeb seal muutust, ta tuleb jälle tagasi sinna, et järelikult seal peab midagi olema ja otsib edasi. Ja, otsib edasi. Ma olen sinuga nõus, nii kaua kui nii ei jõua selle mehaanikani, nagu ise välja, ise, nii kaua ta on ikkagi pimeduses. Et mõnel läheb väga kiiresti, see mõnel läheb aeglasemalt. Aga samas, kui vaadata Lilleorus, siis sa mainitsin Lilleorus, eks ole, see käib palju õpilasi, et see õpetus ise ongi mehaaniline. No vaata, see on see, kasuta seda, tee seda, siis saad tulemusena selle, eks ole. See ongi nii lihtne, eks ole, niimoodi, kui sa tead mehaanikat. Aga see ununeb ära ju vahest. Ja siis tulevad asemel jällegi need samad reaktsioonid. Ja selleks, et nüüd tagasi mehaaniku juurde tulla, selleks on oma tehnoloogiat. Nii et inimesed on inimesed, kui üks, noh, niimoodi võiks öelda, et õpetus on nagu puhas, konkreetne, aga see tuleb see ego juurde. Nii et Lilleorus ei tasu otsida selliseid kõrguseid, eks ole. No tavaliselt inimesed, kes õpivad tundma ja kui saavad pihta kasutavad, muutuvad. Igal juhul on mingi oma tempo, eks ole. Inimesed, me elame nii kiirel ajal või no, ma arvan, et see aeg on kogu aeg kiire, on täpselt aeg on muutunud vahepeal. Me tajume seda aega nagu, et kõik informatsiooni on meil palju. Aga kõik tahavad, et, no, et see kõik juhtuks nagu kiiresti. Kas mingid, kas oled töötanud ka välja mingi tehnika, mis nagu, no, inimestele nagu viia niimoodi, et me teeme see intervjuud, et nad saavad mingi kogemuse ja et nad selle käigus tajuksid seal on miskit, nad kogevad ise ennast või et on väga võimalik viia ta inimest nagu kuskile seisundisse korraks? Et... Muidugi kõik on võimalik, kuid selle aja suhtes ma tahaks öelda niimoodi, et aeg voolab kiiresti ja kiiremini. Tegelikult, kui sa oled ise endana, siis sa oled ajatu. Aega praktiliselt ei eksisteeri. See ajavool, mida me tajume, on tegelikult erinevate sündmuste vool. Kas nad on siis füüsilised, emotsionaalsed või mõttelised, et nendega toimuvad muutused on see, mida me tajume aja muutusena. Tegelikult aeg on siin null. Aga sa vahet ma korra lisan see juurde, et tegi vaatajatel tegib see küsimus, mis hästi on, et ütles. Võtta, ma küsin väga sagedast inimesest, inimesega hästi lihtsalt küsimuse. Teeme selle koos läbi, see on üks väike, ma nimetan tehnikaks seda, eks ole. Teeme seda äkki saate lõpus lihtsalt? Teeme selle vahepeal, siis saab selle aja hetke nagu kätteks, mis see hetk on. Saate lõpus me võime veel midagi teha.
et kui sa nüüd meenutad, näiteks rääksid, sa käisid Egiptuses, eks ole, ja suusatamas ja et kui sa meenutad seda, ja võibolla inimesed tahavad ka meenutada, mida nad on tegid siin eile üleile või, siis meenutamise ajal tekib mulje, et me oleme minevikus. Nagu kandum ära kuskil. Aga kui ma küsin ühe hästi lihtsa küsimuse, et aga millal sa meenutad, siis vastus on praegu. Praegu. Kõik vastavad praegu. See on fakt. Ja kui ma nüüd küsin sinu käest, mida sa peale seda saadet siin tegema hakkad ja homme, üle homme, mis plaanid sul on selleks aastaks näiteks ja siis sa just kui kandud tulevikku, eks ole? Ja mul jään, et sa oled kuskil seal. Ja ma küsin jälle sama küsimuse, millal sa teed seda? Praegu. Just praegu, eks ole? Eks see tähendab ju, et see on fakt. See tähendab, et ei ole minevikku ja ei ole tulevikku, et kõik on praegu. Järgne küsimus on, kui pikk see praegu on? Hetk. Ja kui pikk hetk on? Ajatu nagu, et on lihtsalt ajatu ruum. Ja me jõudsime ka ajatusse. Ja sa said aru sellest. Ja kui ma küsin sinu käest, kui suur on see ajatus? Lõputu. Kui sa vaatad seda paremal vasakul ülevalal, sa näed, et see ongi lõputu. Ja selle kohta ma ütlen, et see ongi lõputu ruum, ajatu ruum. Ja tänu sellele, et see mina, ehk tõeline mina saab seda tegelikult teadvustada, siis see on ju võimekus, kas pole. Ja see ajatu ruum on see sama meie teadvus. Sellepärast räägitakse nii olulisest, et olen siin praegu. Sest kogu elu kõik sündmused toimuvad ainult praegu, nii pole ei homme ega eile, eks ole. Ja siit sa saavutadki esimese kogemuse ajatusest. Ja nüüd tekib sul suhe ajalisega. Tiipa. Väga tiip. Ehk siis nagu ajatusruumis planeeri aega. Või siis noh... Planeeri tegevusi. Planeeri tegevusi, jah. Sest sul, sest aeg on selles mõttes inimeste välja mõeldis, millega nad nagu mõõdavad erinevate sündmuste vahel olevat aega või protsessiks kuluvat aega ja nii edasi. Aga Ingvar, kas sinu ka vahepeal nagu ette kujutada? Nagu lihtsalt vahepeal nagu mõtled selle peale, võtad aja, et filosofeerid oma peas, kuhu me liigume, kuhu see kõik liigub, et... Mul on siin vaikus. Vaikus. See sama ruum. Vahest ma küll kasutan selleks, et midagi planeerida, midagi nagu läbi viia. Aga minu jaoks on see asjade sättimine ehk sündmustele sellise arengu või suuna andmine, mis on mulle antud ehkki oluline. Et see ei ole lihtsalt, et ma planeerin midagi. Et see on nagu loomine. Inimesed otsivad seda oma mina väga erinevatest kohtadest. Kes käivad erinevate praktikatel, rännakutel ja need asi. Ma toon ühe teema, mis on hästi palju ka ühiskonnas üles tõus, on näiteks hallutsinogeenid, kes ütleb, et läbi selle just ka hiljuti oli meedias avaliku elu tegena, kes ütles, et mingid seened olid, mis aitasid tal leida mingisugused asjad enda seest üles, mis olid kadunud. Ja noh, nagu ühtepidi ühiskond nagu tolereeriks, kui me räägime juba meedias endest asjadest, teispidi on see kõik hästi illegaalne, on temast abi või ei ole abi, mis tegelikult nagu taustal toimub? Tead, minu meelest psühotroopsed ained tekitavad sellise olukorra, kus sinu ego taandub. Ehk toimuvad teatud ümber lülitused, sest tegemist on ju keemiliste protsessidega, eks ole. Ego taandub, emotsioonid taanduvad, mõtted taanduvad, tunnetusvahendid, mina nimetan tunnetusvahenditeks meile elundeid, nagu öeldakse, nende eristamise võime, nende töö puhtus kuidagi nagu kasvab. Ja siis sa satud, see sama tõeline mina, kus selle sama teadvustamisega, mis sul on, satub sellisesse kogemusse. Ja see kogemus võib olla palju tähenduslik, sest me ei ole ainult ühes mõõtmes või dimensioonis, isegi teadus ütleb,
juba räägib paljust erinevatest mõõtmetest, mis leiavad aset siin samas ja meil on ligipääs tegelikult nendele. Ja kõik need hallutsinogeenid viivad siin teatud mõõtmetesse. Ehk tunnetusvahendid häälestuvad tänu siis nende lainetele ümber ja sa kaad kogema mingit teist paralleelselt toimuvat protsessi. Ja sealt saad siis oma info. Kui sa oskad nii-öelda esitada küsimusi, siis sa avastad, kuidas seal töötab taotlus, kuidas see kohe reageerib sellele ja sa avastad, vau, väge! Aga mis siin jääb avastamata? Kaks asja. Kes sa tegelikult oled? Ja sinu teadus ja teadusomadused. Sest sa oled huvitatud sellest, mida sa avastad. Nagu tavalises keelus. Inimesed pole huvitatud. Nad ei tule selle pealegi, et kes ma olen, pluss minu teadusomadused, ma olen huvitatud sellest, millega mul on kontakt. Mida ma läbi elan, kuidas ma läbi elan. Ehk nad on huvitatud asjadest, aga mitte ise endast, seal hulgas kokemused. No, ma tulen siia loogiku juurde tagasi, et loogiku ütleb seda, et kui ei ole sind, ei ole teadvustamise võimed, siis pole ka ju asju, pole asjal tähtsust. Nii et tänu sellele, et hallutsinogeenid pakuvad nii rahuldust ühelt kui teiselt poolt, eks ole, ja uusi kokemusi, siis nad lisavad kokemusi juurde. Ja see on põnev. Kuid põnti ei ole selles. Sest see on ka otsing. Kõik otsivad ennast, kas hallutsinogeenidega või ilma nendeta. Sa otsid ju mingit tõde, eks ole? Mingit vabadust või vabanemist, mingit teada saamist. Aga see on just diametraalselt vastupidi. See on sul, ehk tõelise minal, kes on juba vaba. Teda ei pea otsima. Ei, kuidas sa saad ennast otsida. Sa vaatad filmi, lähed filmi sisse ja siis küsid, kus ma olen? Kus ma olen? Kus on see, kes vaatab film? Oh, ma olen siin. Ja hallutsinogeen on kasutatud ka joogapraktikates, üldse vaimsetes tehnikates, aga mitte selleks, et saada uusi kogemusi, pigem saada uusi teadmiseid, ise endale tõelisele minale teades, et ma olen olemas. Selleks on võetud need spetsiaalselt, et tungida läbi mingisugusest teadmatusest ja saada targemaks selle tõttu. Aga keegi ei ole, ütleme, selliselt tasandi lennud sinna midagi kogema, ja nii edasi. See on alati olnud uuring. Alati teada saamise eesmärgil, sest kogu see elu on niivõrd keeruline, kuid samas niivõrd teaduslik. Ja me ei tea sest mitte midagi, sest meil on nii palju eelarvamusi ja reaktsioone. Nii et elu on tundma õppimist väärt. Muusias kogemusi saab ka teatud tasemelt alates ilma hallutsinogeenideta. Viia ennast sinna seisundisse lihtsalt. See lihtsalt teed niimoodi. See lihtsalt, kui sa tead, kuidas sa oled üles ehitatud, siis sa lihtsalt häälestad ennast ise sihilikult ümber. No see on nagu see lugu, eks ole, et naine enab, ma ei ole nii kirglik minu vastu, eks ole, ja ei karimu peale enam kuidagi nagu lume kuningannaks muutunud. Aga see naine võib teha niimoodi, et ta muutub kirglikuks ehk. Ja sama puudutab inimest ennast, et kui sa nagu oled jõudnud ise enda nii avastanud enda võimed, siis sa tead niimoodi ja sul on teine maailm ees. Aga siis ütlesid seda, et see on nagu sissepoole on lõputus, et igalt pidi on nagu lõputus. Jaa, sissepoole väljapoole. Iga poolt jõuad tegelikult ühe sama asjani välja. Jaa, noh et, aga kui see, et meil on see kõrgem mina, on ka veel kontseptsioon, kui sellel on ka veel keegi kõrgem ja sellel on meil keegi kõrgem, see on teispidi, see nii pidi ka veel lõputus. Tead, selle üle võib arutleda ainult teoreetiliselt, sest kui sa leiad praktiliselt üles, no leiad, avastad, sest selle sa otsid, et okei, selle on mina, siis sa avastad kedagi teist siin pole. Ei ole ei kõrgemat, ei madalamat, veel kõrgemat. Ehk sa võid avastada, et sul on mõtted, mis mõtlevad, äkki on siin veel keegi kõrgem, aga su enda kogemus kummutab selle. Aga see on muidugi jumalik, hästi selline seisund. Tead, ma tavatsen seda kirjeldada läbi piibli mingisuguse koha, ma mäletan, mis koht see on, aga töötab niimoodi, et Jumal lõi inimese oma näomärgi. See on täislik, perfektne ja see ongi see tõeline mina. Ja selles on nagu midagi erilist, sest on muidugi tehtud mingi eriline lugu, aga iga üks on tegelikult see. Ja kui sa oled ise endana, sa avastad, et sul kaob ära kannatus,
sul kaob ära üksinduse tunne, sul kaob ära ego ülem võim selleks hetkeks või selleks ajaks. Siis sa saad aru, et oh, see on hea. Kuule, see on lapsepõlve tunne, mis mul oli. Tekivad siiks aru saamisteks ole. Ja siis tekib ego, mis siis võtab uuesti üle peale selle kogemuse sindeks ole. Ja siis tekib uuesti see segadus ja totaalne probleemistik. Nii et tõeline mina on ainukene väljapääs sellest probleemist tegelikult, mida me nimetame eluks. See, ma vahest imestan seda, et üle ma illustreerin seda teistmoodi, et vahest kui ma olen Indias käinud kumba meel on seal nüüd naagabaabadega seal seda sama alutsinu geeni tõmbanud, sest nad pakutakse see keetud kaheksale, siis nad ütlevad vahest niimoodi, et noh, tavast indu tahad mööda, kõik kardavad neid naagabaabasid, on paljad teda tuhaga kaetud, eks ole, joogid, päris joogid, et elavad laibad lähevad mööda. Elavad laibad. Vaata, nad ei ole tead veel ju. Vaata, nad ei ole tead veel. Nad magavad, käivad, kõnjad, vaata ringi tegutse magavad. Ehk nad ei ole tulnud tead veel, ehk ei ole võtta kasutusele teadvust. Ja see tõttu nad toimetavad nagu unes. Kui sa tuled teadvele, vau, nagu ärkad unest üles, sa tuled sest košmaarsest unest välja, jumal tänad, et see mööda sai. See kontrastpunduki ei ole nii suur, nagu ma räägin, eks ole, kui sa tuled teadvele, sa hakkad aru saama, et vau, oota, kes siin sees räägib, minu mõte, minu nimel, oota, emotsioon tekis, ise tekis selles olukorras. Mõistad, sa hakkad aru saama, mis tegelikult nagu toimub. Ja siis hakkad sellega tegelema. Ja see ongi jooga. Ma lähen tervise juurde tagasi natukene. Me muidu purjatame jälle nii kaugetele maadele, et kuidas sina ennast nagu tervena, terveks siis hoiad, mõtled, teed, mida sa inimestele soovitad? No, Ekos tegeleb toidulisanditega, toiduga. Me oleme puhtad. Me tahame olla inimestele nagu anda, et nad leiaksid ka oma väe enda seest nagu ülesse. Aitame neil oma väge üles nagu leida enda seest. Ma diagnoosiks tervist võib-olla viiel tasandil. Ehk need on need tasandid või need omadused või kvaliteedid, funksioonid, mida me inimestele kasutame. Kui ma vaatan enesena olemise tasandid, siis siin ma olen terve. Kui ma vaatan teadvuse omadusi, siis ma olen siin terve. Kui ma võtan mõtetasandid, siis siin on mul ka kõik hästi. Kui ma võtan emotsionaalsed tasandid, siin on ka kõik hästi. Järgi jääb füüsiline keha. Füüsiline keha on neist kõige nõrgem. Ehk kõige altime erinevatele muutustele, mida me tihti nimetame haigusteks. Füüsilise keha funksionaalsus on loomulikult on teadus. See on puhas teadus. Nüüd, kuidas see päriselt töötab lõpuni välja, täna vist isegi ei teata. Küll uuritakse, midagi on teada ja Ekos jumal tõnatud siis toodab siis kõik need lisandeid, eks ole, mis korvavad ja mõjutavad siis kõike füüsilisega puudujääke, eks ole, mis siis, mida, noh, näiteks need toiduained, mida või elemente, mikroelemente, mida me ei saa näiteks enam toidust, sest toid on rafineeritud. See ei tule enam maast, vaid tuleb kuskil tehasest, kuidas see on töödeldud. Me ei ole teada, eks ole. Nii et mingi kompensatsioonimehanism peab siin olema. Ja mina vaatan füüsilise keha tervist niimoodi ise, endana pealt, mis siin toimub, kuidas toimub. Panen tähele, millele füüsiline keha naltis. Ma väga vabadan, aga ma ütlen võibolla niimoodi, et mul on koer. Ja ma vaatan koera käitumise järgi, mis tal viga on. Või mis tal viga ei ole. Ja kui ta on mingi viga, siis ma püüan seda kuidagi teda aidata niimoodi, et seda viga ei oleks. Ehk minu jaoks on minu keha midagi sellist, kus ma teadustan, mis siin toimub. Ja kui on vaja, siis ma aitan teda natukene mingis asjas. Ta annab sulle informatsiooni, et mida ta vajada võiks. Ja loomulikult. Ja loomulikult
on see nagu koostöö. Et ma näen, kui ma kasutan seda, siis ma näen, kuidas see mõjutab, eks ole, mida see toob endaga kaasa või ei mõju üldse. Mida ma olen küll tähele pannud? Võibolla see on ka Ekosil huvitav, on see, et mingisugustel eluperioodidel keha ise lülitab ennast täiesti teistsugustel režiimidel. Näiteks silma nägemine oli mul super, oli enne, eks ole, nädala jooksul läks käest ära. Ja panin tähele, kuidas ta lülitas midagi piklikus ajus, niimoodi tüng ümber ja see hakkas vähenema. Ja samuti ka mingisugused vananemesega seotud protsessid, ma olen üle 60, eks ole, et ma panen tähele, kuidas see mehaanika, see programm, mis on siia sisse installeeritud, lihtsalt läheb ühel hetkel käima. Ja ma huviga uurin neid mehanisme selleks, et tekitada ka vastupidine võimalus, lülitada tagasi näiteks. Ja. Aga see on kõik praktiline uuring. See ei ole see, et ma arvan või ma mõtlen, kusit loen, seda ei ole kusit võimalik välja lugeda. See peab olema ise eksperimentaator. Ja. Aga noh, kui ma võtan näiteks, no ma tea, oma keha seisund ja annan vereproovi, siis seal öeldakse, võt, need ained on sul seal vähe, need on liiga palju, eks ole, aga see vajab balansi, D-vitamine on vaja, minu osta Ekosi käest D-vitamine, eks ole, võtta siis see C-vitamini boosti, eks ole, kui sul mingi kriptu olemas. No, meil on silma nägemiseks ka olemas ühteist. No näiteks, mul on ka olemas, inimesed vahest toovad, mul on seal aga menü. Menü on olemas, aga ma ei tarvita neid. See pärast, et ma uurin teist moodi. Ja ma ei tarvita asju enne, kui ma olen aru saanud, kuidas on töötavad, eks nad üldse töötavad. Ei eksperimenteeri, vaid oled juba kindel. Tead, ma tean, sa oled kuulnud, et Lilleorus on ka ravimtaime teed ja kõik on kaunis kuulsed, eks ole. Ja väga paljud ennast on minu poolt kokku pandud. Tahad teada, kus ma kokku panen? No, lihtsalt. Sulle räägi see saladus ära. Ma vaatan sulle otsa, eks ole, ma vaatan, mis sul nii-öelda viga, mis probleemid sul on, eks ole, täna või tulevad homme või vanade, eks ole. Ja siis vaatan, millised ravimtaimed ja kõnede kompensatsioonid kompenseerivad seda. Panen kõik täpselt paperi peale, eks ole, ütlen, et no, see on selle asja vastu. Ja siis need muud nõjamoorid meil seal siis kaaluvad kõik üle, eks ole, teavad sest uuret sealt. Me oleme täpselt samat moodi panud oma kapsik kokku. Same secret. Nii. Ingar, mis asi on ühisväli? Kuidas see meid mõjutab? Tead, minu meelest on nii palju erinevat ühisvälju, et üks on parem kui teine või vastupidi. No katsume natuke selgust saada selles. Vaata, meil on, no praegu me istume siin, eks ole, me oleme praegu välja, oleme poes, me oleme ühises poeruumis. Kas siin on mingi ühine väli? No võibolla on mingi shopping väli. Kõik ostavad, kõik tahavad neid osta, eks ole, kõik on customerid, eks ole. Ja nii edasi. Kui me vaatame nüüd natuke nagu täpsemalt, eks ole, siis ilmselt sa tead seda näiteks, et kõik emotsioonid inimestel, mis iganes nad on sarnased. Ehk näiteks sinu viha ja tema viha ja seal, ma tean, ma olen vana kooli mees, eks ole. Või siis näiteks Eskimol, eks ole, venelasel, ukrainasel, sakslasel. Tal on täpselt see sama. Viha on sama. Viha, raev, armastuse, tunne, kadedus, see on üks ja see sama. Ja kui me vaatame seda läbi ühe selle emotsioone, mis on kõikidele inimestele olema, saame mingi välja. Mingi energeetilise välja. Ja kui paneme sinna veel otsa 150 erinevat emotsiooni, me saame 150 erinevat välja. Kui paneme siia juurde informatiivse välja, see, mida me mõtleme, siis on ka ühisväli. Kui paneme siia teadvuse, see samas ruum, mis me rääkisime sellest hetkest, no see on totaalne, see on globaalne väli, kui niimoodi võtta. Aga olles tõelise minana, võtta ei ole seda välja olemas. Aga kas sellel olles tõelise minana on mingi sagedus? Frequency. Tead, ma arvan, et sa tead sõna, kuidas siin, meenutama, et vaimne ja hinge vaim, eks ole, ja et mis nendega on. Ma korra küsin kirjaga õpetaja käest, et kuuleks sa tead, mis need erinevus on, et ei tea, et teoloogid alas tegelevad sellega, nüüd, mis saadu aastaid. Aga
jooga teaduses on see tegelikult teada. Ehk hing ja vaim. Hing on see, mis elustab füüsilise keha, emotsioonid, mõtete liikumise. See on mingi see elusus, eks ole. Aga vaim on immateeria. Ehk see ei ole materiaalne. Ja ainukene immateriaalne osa igas inimeses on tõeline mina. Nii et kui vaadata seda osa, siis öelda, et kui sa oled iseendane, siis sa oled vaimne. Aga kõik üle on ta materiaalne, sest ka teadus, näiteks märkamine on teadustamine, eks ole. Et siit võtad ka ju osa mingid protsessid, see on ka nagu mingi asi, mida sa saad nagu katsuda mingi või teadustada, et on olemas mõtted, on ju reaalselt olemas, nüüd saab nii-öelda piltlikult katsuda emotsioone ja nii edasi. Need on kõik asjad, need on kõik mateeria ja energia. Emotsioone ju pole näha palju silma, aga mõtted ka pole näha, aga nad on. Aga sa ütled, ta on minu sees, aga kui ta on immateeria, kus ta siis asub? See ongi paradoksaalne. See on paradoks. Sa nagu oled ja sa nagu ei ole. Ja võibolla ma toon siia koha peale ühe mingi tsen budist või kes ta oli, et suure pärase sellise asja, et tõelise mina kohta, et õpilane küsis, et aga kuidas ma saan ennast näha? Ta ütles, et sa pead selleks kõvasti praktiseerima, kiirust kasvatama. Ja kui sa oled selleks valmis, siis pööra niimoodi 180 graadi niimoodi kiirist tagasi, vaata, kes sa oled. Ja siis ta ütles, et ja siis avastad, et sa oled tükk kokku surutud tühjust. Aga see puudutab ainult tõelist mina, et see ei tohiks nagu kuulajad viia nagu segadus, et ma tühjus, ma tahan tühjus olla, eks ole, see on väga selline nagu kõrge teadmine. Nii et me oleme ja samas meid ei ole, see on paradoks. Ja selleni ei jõua, ei mõeldes, emotsioneerides, arvamuse avaldades, see on kõik beyond the mind. No aga teadlased ütlevad tänapäeval ka, et me koosneme tühjusest. No me ütleme küll pesi, aga molekulide vahel on palju tühjust. Me oleme lihtsalt mingi... Kuule, see on ju fakt. Kui sa vaatad molekulid, millest temast koosnevad, sa vastad seda aatomid, et seal on absoluutselt tühjus. Meil ei tohiks põhimõtteliselt ollagi, olemas ollagi. Nii et siin ei ole, see on füüsika, siin ei ole mingi usk ja nii edasi. Aga mitte siis tavaline füüsika, vaid kvantfüüsika juba? Jaa, aga vaata, tavaline kvantfüüsika, see on kuidagi inimeste peades nagu eraldatud, eks ole, et üks on see ja teine. Tegelikult, kui sa lähed aine ehitusse sisse, alustades kas siit samast, eks ole, sellest piinast, sa jõuad alati tühjusesse välja. Ja see vahet ei ole, kui see on kvantfüüsika või tavaline füüsika, vahet pole. Nii et see on fakt, aga me kuidagi nagu ei tea neid fakte. Oleme kuulnud, aga me elavalt ei ole nende nii jõudnud. Aga võiks. No, selle mõttega me võibolla hakkamegi vaikselt otsi nagu kokku tõmbama, et me oleme, aga samas ei ole. Nii et iga üks peab selle ise üles leidma ja selle kogemuse siis saama. Et avastame, kes me siis oleme või? Jaa, aga ma tahan veel kord öelda, et lihtsalt ma ei tahaks siin ropendada, aga võiks väga selgelt praegu selle koha peale, et mõtlemise protsessist ei ole teatud asjadest aru saamiseks mitte mingisugust pointi. Nad ei anna sulle seda teadmist. Nii et kerutage oma mõtted neil teemade nii palju kui tahate, aga tõde ei ole seal. Aga tõeline mina, me vist rääksime sellest, eks ole, et on see, kes räägib siin sees mõttena, seda nimetakse egoks või sinu asenduseks, keda sa usud, nagu jumalat taevas, eks ole, või siin on kõige suurem usk on siin, eks ole. Ja nüüd see, kes teab, et sul on mõtted. Ja tüüpiliselt ma teen niimoodi, et ma palun inimesel midagi ette kujutleda, et ta teeks mingisugune objekt. See võib olla ka mingi asi, üks võik, mis asi põhineta on sul, et su fookus on seal peal. Ja kui su fookus on seal peal, siis hoia seda seal peal. Kujuta roolist lõuna, näiteks meetri kaugusel peast, hoia fookus siin peal. Oma tähelepanu. Jah, tähelepanu fookus, jah. Märka õuna. Laseda võibolla kerget liikuda, taust on
tume, eks ole, liikuda, et fookus või tähelepanu püsiks parem peal. Ja nüüd panen tähele, et seal on õun, aga sa vaatad seda. Kui sa paned silmad kinni, sa avastad, sa ikkagi vaatad seda. Eks siit tuleb välja, et mina, tõeline mina, vaatab. Ja nüüd, kui sa tood fookuse tagasi, õunast lahti, tood tagasi see endale, nagu siia, kust ta alguse saab. No saab alati sinust alguse. Siis luba endal nüüd tunda ennast. Unusta kõik õun ära, tunne ennast. Pane silma kinni või lahti, kus lihtsam on. Ja tunne, et sa oled. Ja mine sellega kaasa, see võib-olla natukene alguses, oot, mis nüüd toimuma hakkab, eks ole. Mine kaasa, see ei ole ohtlik kogemus. Ja tunne ennast. Ja mine sellega kaasa. Ja veel parem võtta ennast omaks sellisena, nagu sa oled. Ja sa saadki aru, et mõtlemata sa tahad, seal on mina. Ja ongi nii lihtne. Ma muuses panen varsti oma kuskile veebilehele üles selle tehnika, kus on peale loetud. Kas on tulemas ka mõni uus raamat? Jaa, tead, ingliskeelne raamat Practical Consciousness on juba seda aasta väljas umbes. Eesti keelne tõlge hakkab nüüd valmis saama. See on lõpujärgus. Brasiilia või Brasiilia, hispaania keeles, prantsuse keeles, saksa keeles on olemas. Aga nüüd on vajal vormistada panna välja, nii et on olemas. Ma leidsin selle ingliskeelse raamatu isegi Amazonist nagu ülesse. Ta ongi Amazonis. Mm-hmm. Me panime sinna ülesse, me hakkan seda trükkima kuskil mingit tegelastega läbi rääkima, et saad on kõigil kätte. Kuidas ta läinud on? On ta juba nagu selles mõttes, Eesti inimesed saavad varsti kõik teadlikeks? Me ei ole seda spetsiaalselt reklaaminud. Uh-huh. Ta läheb seda praegu tiksub oma soodu, sest me ei ole veel seda pauku annud. Sest meil ei ole veel siit poolt kõik nagu öeldakse valmis. Uh-huh. Ja, nii et me natuke veel ootame sellega. Väga super. Aitäh, Ingvar. Kas me võiksime selle saate lõpetada ühe väikse praktilise kogemusega? Ja mulle meeldiks kogeda näiteks koos vaatajatega võib-olla ise ennast, seda kõrgemat mina. Kas on võimalik teha selline link sinna, nagu sa just kirjeldasid? No okei, okay. See läheb natukene võib-olla müstiliseks, aga teeme selle läbi siis. Pange silmad kinni. Mm-hmm. Lihtsalt pange silmad kinni. Läheme siis kogemusse. Istu lihtsalt mugavalt, rahulikult katsu lihtsalt kõik kõrval jätta. Seda on hea teha vaikuses. Keskendu korraks enda hingamisele. Lihtsalt pane tähele, et hingamine toimub. Ei ole vaja midagi kommenteerida. Lase hingamise teadustamisest ehk märkamisest lahti ja mine kaasa järgneva protsessiga, mis haarab sind. Ja viib iseendasse. Tunne, et sa oled. Tunne, tunnet ära, kas see on okei. Tunneta mitte mõeldes, arutades selle üle. Tunnet ära, kas see oled sina, sinu olemasolu. Kas siin on veel keegi peale sinu?
siinsamas sinu sisemuses. Kas see on sinu tegelik identiteet? Avastajad mõtted on sinu juures. Aga see ei ole mõte. Sinu ümber on erinevad helid. Ja sa tead, et nad on. Sa oled ise endana täielikult kaitstud oma sisemises turvatsoonis. Ja see oledki sina. Kas sul on ka nimi olemas? Amet? Või need mõtted, mis vastavad minu küsimustele? Võib-olla sa tunned ennast natukene pinges olevana. Aga lõdestu. Võta ennast rohkem ise endana vastu. Ära lõdesta keha. Lõdesta ennast. Tõelist minna. Pane tähele, et sul on juba rahu olemas. Sul pole vaja seda luua. Eks sa oled rahulik? Tulete ennast ikka jälle meelde. See rahu on sulle olemas. Sa oled olemas. Jätka selle rahu kogemisega ja tundmisega ja see on mina. Tea oma silmad lahti aeglaselt. Võib-olla sa vaatad maailma nagu teistmoodi, eks ole, võib-olla värske pilguga, võib-olla nagu maailmast välja astunud pilguga. Ma tavaliselt ütlen selle koha peal, et millal sa ise maailma viimati vaatasid, millal sa tegid oma silmad lahti, nüüd oma ego asemel. Et sagedes see maailm ongi täiesti tundmatu sul endal. Ego teab kõike, aga sina. Nii et joogas öeldakse, et siit algab uus elu, sinna uuesti sünd. Aitäh selle uuesti sünni kogemuse eest. Saame jälle vaadata uue pilguga. Aitäh Ingvar tulemast. Aitäh kutsumast. Aitäh vaatamast inimesed. Uute kohtumisteni. Aitäh kutsumast.